Ці няма, сам пан гаспадар дома. Шчодры вечар, добры вечар, сам пан гаспадар дома. Ой, няма, ён паехаў да млына. Шчодры вечар, добры вечар, ён паехаў да млына. Ды мукі пытляваць, мёду, піва купаваць. Шчодры вечар, добры вечар, мёду, піва купаваць. Мёду, піва купаваць, шчадроўнікаў частаваць. Шчодры вечар, добры вечар, шчадроўнікаў частаваць. Ой, ці ёсць, ці няма, сам пан гаспадар дома. Шчодры вечар, добры вечар, сам пан гаспадар дома. Ой, няма, ён паехаў да млына. Шчодры вечар, добры вечар, ён паехаў да млына. Ды мукі пытляваць, мёду, піва купаваць. Шчодры вечар, добры вечар, мёду, піва купаваць. Мёду, піва купаваць, шчадроўнікаў частаваць. Шчодры вечар, добры вечар, шчадроўнікаў частаваць. Шчодры вечар, добры вечар, шчадроўнікаў частаваць. Ох, і ходзім мы, пахаджаем мы па правулачках, закавулачках, а шукаем дзядзькі Валеры двор, а шукаем дзядзькі Валеры двор. Шчодры вечар, добры вечар, добрым людзям на здароўе. Ох, і ходзім мы, пахаджаем мы па правулачках, закавулачках, а ці цётка Алла тут жыве, можа, цётка Алла тут жыве. Шчодры вечар, добры вечар, добрым людзям на ўвесь вечар. Прыйшла каляда, калядуючы, а за ёю дзеўкі жартуючы. Пайшла каляда ў адну хату, а ў гэтай хаце Куццю таўкуць! Пайшла каляда ў другую хату, а там Срэбра звініць! А ў трэцяй хаце Сала шыпіць! А ў чацвёртай хаце Каўбасу пякуць! А гэта хата Поўна гасцей! Добры вечар таму, хто ў гэтым даму. Добры вечар! Добры вечар. Добры вечар таму, добры вечар таму, хто гэтаму дому, хто гэтаму дому. Мы самі з сабою, мы самі з сабою, з дзяцьмі і жаною, з дзяцьмі і жаною. Сталы засцілаем, сталы засцілаем, каляды спраўляем, каляды спраўляем. А па гэтай мове, а па гэтай мове будзьма ўсе здаровы, будзьма ўсе здаровы. А па гэтай казцы, а па гэтай казцы жывіце ў ласцы, жывіце ў ласцы. А людзей тут цераз край, хоць ты лыжкаю мяшай. А ці рады вы нам? Рады заўсёды. Рады. Калі вы нам рады, дык мы вам да парады. Хай на радасць усім вам будуць жарты, песні, бо без песні жыць няёмка, хоць ты трэсні. Без цымбалаў і дуды ходзяць ногі не туды. А яшчэ ў прывітанні пажадаць мы вам хацелі, каб ад нашага спаткання вы усе памаладзелі, каб не ведалі вы злосці, каб жылі ў весялосці. Усім ад краю і да краю шчасця і дабра жадаем. Прыехала каляда з вечара, каляда, каляда, калядзіца мая. Ці шырокія сцены, каб нас сустракаць? А ці добрыя людзі, каб нас пачаставаць? Вас частаваць? А вось гэта хто такі? Гэта мой вучоны конь. Грыва ўецца, як агонь. Разумее ўсё з паўслова, дзе вы бачылі такога? Дык ён ледзьве стаіць. Гэта ў яго баляць ногі з-за дальняй дарогі, а так у яго паходка, як у моры лодка. Дык ён жа ж ужо падае. Што з ім рабіць? Ну, можа, араці, можа, шчасця нагадаці. А рагамі забадаці? Гэта ж не конь, а каза. Ну і няхай сабе каза. Зато глянь, якая я газа. Ой, ну і каза. Ну і нябога. Дасць табе гаспадар паўзалатога. Відаць, наша каза не баіцца нічога. Ні ў лесе ваўкоў, ні ў поле стральцоў, а баіцца толькі дзеда старога. Бо ён не падара, толькі кіем удара. Дзед, а дзе ж ты вучыўся? Па беламу свету ходзячы, торбу хлеба носячы, розныя кнігі чытаючы, ну, уверх нагамі трымаючы. А каза наша вучоная, кіем хрышчоная, прайшла розныя навукі, робіць розныя штукі. А дзе ж вы такую казу дасталі? У Вязі на кірмашы купіў. 700 юаней адваліў. О. Так можа, прадасі? 3 талеры, паўкварты гарэлкі, і забірай. Дарагая, дарагая. Ой, а ці дойная жена у вас? А ці плодная? А каб ты так даілася і плацілася, як мая козачка, па 3 гарцы малака даюць і чацвёра козлянят у год. Ой, а ці можна ж яе паштурхаць, пабурхаць? Штурхай, няхай тебе бура бурхае. Ой, дзед, забірай ты ўжо сваю казу, яна мне ўжо два рэбры Ай, паламала. бач ты, як заяц баязлівы, як кошка шкадлівая, тьфу на цябе. Ой, ну-ка, казіца, задзяры-ка рогі, падымі-ка ногі. А ну-ка, казіца, разыдзіся, людзям пакажыся. Туды-сюды павярніся, ножкамі пастукачы, рожкамі паляскачы. Патанцуй для народа, каб у новым годзе урадзіла жыта многа. Людзі, не сумуйце, казу весялуху ў карагод вазьміце. Хто з казою патанцуе, ў новым годзе пашанцуе. Ай-яй-яй-яй, наша ж каза упала. Божа ж мой, божа, божа ж. Здохла? Ой-ой-ой-ой, прапала. Гаспадынька, трэба ж нашай казе дагаждаць, ды прысмакі розныя даваць. Бо дзе наша каза ходзіць, там жыта родзіць. Дзе каза нагою, там жыта капою. Дзе каза хвастом, там жыта кустом. А дзе каза рагамі, там жыта стагамі. Ой, ну, наверно, трэба. Гаспадар, Ну, давай будзем частаваць казу. да ты, гаспадынька, будь, як тая была барабаніха. Схадзі у клетачку, загляні ў бачок, там ляжыць у цябе кумпячок. Залезь на баляску, ты дастань казе каўбаску. Ну, я покрышила. Все есть. Положи ей на роженьки два пироженьки, а на хвосток сала кусок. Ой, у якую ж ёй пакласці лапу? Прысмаку наложи, положи. Класці. Копытца. Копытца. Так. Ды агурочак у роток. И сюда иди положи. У рот, усё у рот. У рот. Коза, Перемешается. Дед, Коза, ці добра табе? пирожок дай ёй. Ой, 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 ой. О. Пачакай, даражэнькая, огурцом закуси. О, оживили нашу козу, оживили. Шевелится. Давай, моя Шевелится, значит, будет жить. Ой, ой, наша козочка. Ці смачна табе, даражэнькая? А я каляду ды на кот павяду. Ой, рана, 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 ды на кот павяду. Што мне каляда ды вяселле дала. Ой, рана, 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 ды вяселле дала. Што я калядзе кісялю навару. Ой, рана, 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 кісялю навару. Што я калядзе пірагоў напяку. Ой, рана, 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 пірагоў напяку. Што я калядзе куці натаўку. Ой, рана, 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 ды куці натаўку. Што мне каляда ды вяселле дала. Ой, рана, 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 ды вяселле дала. А ў новых сенях каляда, там карагодзева каляда, а ў тым карагодзе каляда, там малышка ходзіць каляда. Там малышка ходзіць каляда, дзетак выбірае каляда, а каб жа я ведаў каляда, якая мне будзе каляда. Што белыя ручкі каляда, я мілая дзеўка каляда, што сінія ножкі каляда, мілая дзеўка каляда. Што чорныя броўцы каляда, рабочая дзеўка каляда, а каб жа я ведаў каляда, што маёю будзе каляда. На коніку вёз бы каляда, а вёз бы я вёз бы каляда, а жыў чыста поле каляда, у сваё падвор'е каляда, у сваё падвор'е каляда. Сеем, сеем, пасяваем. Калядою вас вітаем! Ой, дзякуй вам, паважаныя. Дзякуй. Заходзьце яшчэ, калі ласка. Дзякуй за цёплы прыём. Цераз лета і восень і зноў прыйдзем. Калі ласка. Прыходзьце, будзем чакаць. Калі ласка. Нова. Святы вечар. Жартуй, не жартуй, а грошы гатуй. Добры вечар! Ішла каляда калядуючы, каля двору шла бядуючы, з ёй хлопчыкі ўсе жабруючы, прыйшла каляда к вам на двор. Добры вечар добрым людзям! А мы госці недакучнікі. Не часта ходзім, не дакучаем. У гэты гадочак адзін разочак. Так дазвольце вашу хату павесяліце. Ой, каб нам гэту хату ды не разваліце. Як гэту развалім, дык новую паставім. Ваш дом весяліце, Усім шчаслівымі быце. На помосте приехали на двор гости не старые, не малые, коляднички удалые. Добрый вечер, щедрый вечер, добрый вечер, щедрый вечер, дай, девчонка, пирожочку, не сидеть за кипасом, моя хата разнесу. Добрый вечер, щедрый вечер, а писала каля стенки, как вялися доброй судьбы, адресала не смутися, куди сюди повернися. Добрый вечер, щедрый вечер, возьми, дядька, ножик острый, отрежь мясо, кусок толстый, дай на мисочку блинов и бывай себе здоров. Добрый вечер, щедрый вечер, добрый вечер, щедрый вечер. Мы са свята вас вітаем, шчасця, радасці жадаем. Каб у вашай хаце было заўсёды што даць. Каб былі міскі, лыжкі памыты, ды вашы дзеткі сыты. Кланяюся нізка ўсім. І Мішка таксама кланяецца. Ну-ка, Мішка, пакажы, як бабы хлеб месяць. Ну-ка, Михаил, пакажы, як мужык Янка з кірмашу дамоў п'яны вяртаецца. Так, Михаил, веселей, веселей. Мужык Янка добрых дзве кварты выпіў і таму ног пад сабой не адчувае. Так, Михаил, трымай за старанне мядовы пернік. Пернікі любіш? Угу. Так, Михаил, патанцуй для нас. Гэта табе не пчолак драць. Так, Михаил, пакланяйся усім гаспадарам, падзякуй. Які ж цудоўны у вас Мішка. Дык можа яму хоць перніка трэба даць? Вазьмі, Мішка, табе хоць перніка. Дзякуй. Ну што у вас яшчэ, дзеткі, Мы ёсць? да вас прыйшлі і каня прывялі. Паглядзіце, што за конь. Грыва ўецца, як агонь. Конь у нас рагаты, барада лапатай, ногі спрытныя, туп-туп, вочы жоўтыя, луп-луп. А як голас падае, усе чуюць. Дык гэта ж не конь, Совсем, гаспадар. зусім не похожий. І хвосткі такі, Что же это за конь? і грыва не тая. Гэта я коза. Я да вас прыйшла. Дзе коза ходзіць, там зямля Коза. родзіць. Дзе коза паскача, будзе ўсім удача. Барадой патрасу, дабрабыту прынясу. Дзе козу частуюць, увесь год не бядуюць. Пакажы, казуленька, павітай, казуленька, як мужыкі скачуць. Вось так, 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 так мужыкі скачуць. Пакажы, казуленька, павітай, казуленька, як хлопчыкі скачуць. Вось так, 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 так. Падыміце, казу нашу падыміце. Ой, гаспадар, хадзем дадзім казе. Идем поднимать. Прысватаў, козачка даражэнькая. Ну, з чаго пачнём? Ну, на табе і каўбаску. Ой, давай я табе куды пакласці? Ну, на, паеш, калі ласка. Ой, даражэнькая, на табе і цукерачку, на ў жменьку. Сама развернеш. Дзед, ну дай яшчэ і піражок. Салодзенькага. Ну як? Во, Устала наша совсем козонька. другое. Ды яшчэ вам цыганка паварожа, вашаму дому дапаможа. Ну, давай, гаспадарам, Ой, пагадай. бачу, бачу, будзе ў цябе, ягадка, жыццё доўгае ды шчаслівае. Будуць дзеці твае і ўнукі здаровыя ды красівыя. Будуць ураджай на тваёй зямлі багатыя. Ну а ты сама гасцінная і заможная. Ну, бяры, угашчайся і ты цукеркамі. Дзякую. Святкуем калядкі, лавіце зярняткі. Лавіце рукой, каб добры быў настрой. Ой. Каб добра грэла сонца.